bonke owasinika kuphela uNyana wakho ukuba ambathe ubuntu bethu, azalwe yintombi malunga nexesha eminyakeni, sizalise ngokutsha. Ngofefe usenze usapho lwakho, sihlaziye imihla ngemihla ngoMoya wakho oyiNgcwele. Ngaye uYesu Krestu iNkosi yethu, ohlala elawula ngobukhosi kunye nawe noMoya, wena noThixo mnye kude kube ngunaphakade. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Amen, amen. Nkosi, siyakubongoza ukuba uyamkele imithandazo yabantu bakho obubele. Baqondise bazazi ezi zinto abafanele ukuzenza. Banike ufefe namandla ukuze bazenze ngokwenene. Ngaye uYesu Kristu iNkosi yethu. Amen, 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 amen. Nkosi Bawo wethu wasezulwini, Thixo unamandla onke unaphakade, usilondoloze kwade kwasa ngale mini namhla, uze usilondoloze ngayo ngamandla akho amakhulu, usipho ukuba sithi ngale mini singawi esonweni, sithi kananjalo singangeni ezingozini. Zithi Nkosi zonke izenzo zethu zicwangciswe ngokubona kwakho, size senza okulungileyo ebusweni bakho, ngenxa yakhe Yesu Kristu iNkosi yethu. Azaliswe ngomoya wakho oyingcwele, atyebise ngofefe lwakho lwasezulwini, banze kuwo konke okulungileyo, kude bangenise ubukumkani bakho unaphakade, ngenxa yakhe uYesu Kristu iNkosi yethu. Yenza uNkosi uzomdumisa umthetheleli wethu nomthandazel wethu onguYesu Kristu. Yeah. Bazise iindlela zakho nophiliso lwakho olulondolozayo. Bawulase kuzo zonke iintlanga. Sithi ngokubalulekileyo sithandazele irhamente engcwele kulo lonke ilizwe bayihlale ngedamsana. Sikhokhele kodwa umoya wakho olungileyo bathi Nkosi bonke abazibiza ngokuthi bangamaKrestu bakhokhelele endleleni yenyaniso. Ebamba inkolo kantliziyonye, babambisane ngoxolo behleli ngokulungileyo. Sithi ke kugqibela sibabhekisele ekupheleni bakhe ngeleso wabo bonke ababanjiswa ngeendawo ezithile emphefumlweni nasemizinjeni nasekuhlaleni. Bankosi ubonwabise basize ekupheleni kwabo. Bakunyamezela ukuthwela kwabo ubunzima nempumelelo esikelelekayo kuzo zonke iimbandezelo zabo. Sicela oku ngenxa yakhe uYesu Kristu. Yenza kaloku Nkosi njengokuwena ngokuthandaza kwethu nazicaka zakho njengoba kusifanele. Siphe Nkosi kweli lizwe ngoba siyazi inyaniso yakho. Usiphe Nkosi kweli lizwe eliza kuza ubomi obungunaphakade.